بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясдасан Къуръан цӀаланани, гьесие гьелъул кири щолебищ яги щоларебищ абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана хварав чиясе дугӀа биялдалъун щолеб пайдаялъул магӀнайин абунани, гьеб бугин абун, дугӀа жиндалъун гьабураб жо гъов хварав чиясе щейи, гъоб дугӀаялъе Аллагьас жаваб гьабураб мехалъ, Аллагьас гьеб дугӀаялъе жаваб гьабиги, гьеб гӀицӀго Аллагьасул цӀоб нехеда гурхӀиялдасан бугин абун. Амма дугӀа бин абунани, гьеб дугӀаялъул кириги дов хварав чиясе, дугӀа булев чиясе букӀунин абун, щегорехи гьеб дугӀа букӀиналъе гӀоло шафагӀат, кумек гьабилъун, гьеб кумек гьабиялъул кири кумек гьабулев чиясе букӀунин абун, гъоб шафагӀат кумекалдасан букӀунеб мурад жиндие кумек гьабурав, ай дов хварав чиясе букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана уйин абун, васас гьабураб дугӀа жиндир хварав инсие, гьелъул кири дов инсуе букӀунин абун, щегорехи эмен гъов вас ватиялъе ккарав вукӀиналъе гӀоло, гъов инсул гӀамалалдасан кколин абун гъов васас гьабураб гӀамал. Гьединан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъ баян гьабураб букӀиналъе гӀоло, Адамил химадул гӀамал, ай кири къотӀулин абун, лъабго жоялдасан хутӀун, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, яги гъос нахъе тарав бусурбанав васас гьесие дугӀа абулев, гьеб гӀамалалъул кириги хутӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму Нававияс абунин абун, Имамул Муслимил хӀадисазул тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда, хварав чиясдасан Къуръан цӀали гьеб бугин абун машгьураб ал-Имаму ШафигӀиясдасан, гъов хварав чиясе гьелъул кири щоларин абун. Гьединго нехеца цӀалана ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабазул цояс абунин абун, гӀицӀго гъов хварав чиясе кири кьезе абун къасд гьабиялдалъун, Къуръан цӀалун хадусан бугонанигицин, гъоб Къуръан цӀалиялъул кири щолин абун, гьелда лъабавго имамги вугин абун, гьеб нехер мазгьабалъул имамзабазул гӀемерисез тӀасаги бищанин абун, дов хварав чиясе гъодинан къасд-нияталдалъун Къуръан цӀаланани кири щолеб букӀин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: واعتمده السبكي وغيره فقال: والذي دل عليه الخبر بالاستنباط أن بعض القرآن إذا قصد به نفع الميت نفعه وبين ذلك. Доб нехеца гьабсагӀат жиб абураб, цебесеб дарсидаги нехеца цӀалараб, дов хварав чиясе Къуръаналъул кири щолин абун, гӀицӀго гъосие кири кьезе абун къасд гьабиялдалъун. Гьеле гьелда мугъчӀвай гьабунила Субки абулев гӀалимчияс, гьединго гьев горев цогидав гӀалимчиясги. Цинги Субки абулев гӀалимчияс абунила, гьедина гьеб жо бугин абун, жинде аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъ тӀоритӀел гьабулеб, гьеб хӀадисалдасан хӀукму босиялдалъун. Ай аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб, дуда щиб лъалебин абун, Къуръан цӀали доб борхьица бугониги, сунца бугониги хӀанчӀиялъе, даруялъе сабаблъун ккезе бегьулин абун. Гьелеб хӀадисалдалъун хӀукму босиялдалъун тӀоритӀел абулеб жо бугила, хӀакълъунго Къуръаналъул цо бутӀа гьеб цӀалиялдалъун къасд гьабунани, ният гьабунани хварав чиясе пайда букӀунин абун, пайда гьабизе абун, гьелъ гьесие пайда гьабулин абулеб буго Субки абулев гӀалимчияс. Гьев Субки абулев гӀалимчияс гьединан пайда гьабулин абун, гьеб баянги гьабунила. وحمل جمع عدم الوصول الذي قاله النووي على إذا ما قرأ لا بحضرة الميت. Ал-Имаму Нававияс абун букӀанаха, ал-Имаму ШафигӀиясул машгьураб жо бугин абун, дов хварав чиясе Къуръан цӀалиялдалъун кири щоларин абун. Гьел гьеб кири щоларин абураб жойила гьеб рагӀи гӀалимзабазул жамагӀаталъ бачанила, дов Къуръан цӀалулев чияс Къуръан цӀаланани, дов хварав чиясда аскӀоб гореб. ولم ينو القارئ ثواب قراءته له أو نواه ولم يدع. Гьединго дов Къуръан цӀалулев чияс ният гьабичӀонанани, жинца Къуръан цӀалараб жоялъул кири досие кьезе абун, яги ният гьабунани, амма дугӀа гьабичӀонани. Гьеб мехалъ абураб жо бугила ал-Имаму Нававияс дов хварав чиясе Къуръан цӀаланани кири щоларин абун. Ай, дов хварав чи аскӀоги гьечӀогун Къуръан цӀаланани, гьединго Къуръан цӀалулев чияс жинца цӀалараб жоялъул кири хварав чиясе кьезе абун ният гьабичӀонанани, яги ният гьабунани, амма дугӀа гьабичӀонанани дов хварав чиясе. Гьеле гьелда бачанила ал-Имаму Нававияс абураб жо хварав чиясе Къуръан цӀаланани гьелъул гьесие кири щоларин абураб жо. وقد نص الشافعي والأصحاب على ندب قراءة ما تيسر عند الميت والدعاء عقبها. Ал-Имаму ШафигӀияс чӀванкъотӀанила, гьединго нехер мазгьабалъул асхӀабзабацаги чӀванкъотӀанила, хварав чиясда аскӀоб инсанасе рес рекъараб жо жинца Къуръаналдасан цӀализе суннатаб букӀин. Гьелдалъун ал-Имаму ШафигӀиясги гьединго нехер мазгьабалъул асхӀабзабацаги чӀванкъотӀанила гъодинан суннатаб бугин абун, хварав чиясда аскӀоб жиндие рес рекъараб жо Къуръаналдасан цӀализе, гьединго дугӀа гьабизеги доб Къуръан цӀалун хадусан суннатаб бугин абун, ал-Имаму ШафигӀиясги нехер мазгьабалъул асхӀабзабацаги чӀванкъотӀанила. أي لأنه حينئذ أرجى للإجابة، ولأن الميت تناله بركة القراءة كالحي الحاضر. Щай гъоб дугӀа гьабизеги гъоб Къуръан цӀалун хадусан суннатаб бугин абун, ал-Имаму ШафигӀиясги гьединго нехер мазгьабалъул асхӀабзабацаги чӀванкъотӀараб? Щайгурелъила, гъоб дугӀа гьаби, ай Къуръан цӀалун хадусан, гьеб мехалъ гьеб дугӀа букӀунела Аллагьас гьеб дугӀаялъе жаваб гьабиялде цӀикӀкӀун гӀагараб букӀунела. Ай Къуръан цӀалун хадусан чияс дугӀа гьабунани, гьеб Аллагьас жаваб гьабиялъе цӀикӀкӀун хьул лъолеб букӀунела. Гьединго, щай гъоб суннатаб бугебин абунани, щайгурелъила, дов хварав чиясе щолела цӀалараб Къуръаналъул баракат аскӀов вугев чӀагояв чиясе щолеб гӀадинан. Ай, Къуръан цӀалулеб бакӀалда аскӀов вугев чиясе Къуръан цӀалиялъул баракат щолеб гӀадинан, гьединго хварав чиясеги щолела гъоб цӀалараб Къуръаналъул баракат. ГӀехьегӀоло, жиндие рес рекъараб жо Къуръаналдасан цӀализе суннатаб бугин абун чӀванкъотӀанила ал-Имаму ШафигӀиясги нехер мазгьабалъул асхӀабзабацаги, гьединго Къуръан цӀалун хадусан дугӀа гьабизеги суннатаб бугин абун. قال ابن الصلاح: وينبغي الجزم بنفع اللهم أوصل ثواب ما قرأته أي مثله، فهو المراد، وإن لم يصرح به لفلان. Ибну СалахӀ абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, рекъолин абун чӀванкъотӀизе дугӀа абунани цо чияс: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца щвезабе дица цӀалараб Къуръаналъул кири, ай дица цӀалараб Къуръаналъул кириялда релълъараб дие щвараб, гьеб дуца щвезабейин» абунани, гьеб мурад лъун бугеб жо бугел, ай дица цӀалараб Къуръаналъул кириялда релълъараб дие щвараб, гьеб щвезабейин абун, гьеб кириялда релълъарабин абун баян гьабичӀонаниги, дица цӀалараб Къуръаналъул кири дуца, БетӀергьан Аллагь, щвезабе пуланав чиясин абунани, дица цӀалараб кириялда рехиараб абун абичӀонаниги гьеб букӀунила мурад, ай, дица цӀалараб кириялда рехиараб пуланав чиясе щвезабе абун гьеб мурад букӀунила. Гьединан дугӀа абунани чияс чӀван къотӀизе рекъолин абулеб буго Ибну СалахӀица, дов хварав чиясе, пуланав чиясе гъоб гьабураб дугӀаялъ пайда абулеб букӀиналдалъун чӀван къотӀизе рекъараб бугила. لأنه إذا نفعه الدعاء بما ليس للداعي فما له أولى. Щай гъоб чӀван къотӀизе рекъолебин абунани, дица цӀалараб Къуръаналъул кири пуланав хварав чиясе щвезабейин БетӀергьан Аллагьин абунахъа, гъосие гъолдалъун пайда букӀиналдалъун чӀван къотӀизе рекъараб бугебин абунани, щегорехьейила, дов хварав чиясе дугӀа биялдалъун пайда абураб мехалъила, дугӀа абулев чиясе гьечӀеб жоялдалъун, мисалалъе босун, дица хварав чиясе дугӀа абунанани, диего щибниги жоялъе абун ният гьабичӀогун, гьединан гьабунхъа дов хварав чиясе гьеб дугӀаялъ пайда абураб мехалъ, гьанже дие бугеб жоялдалъун дов хварав чиясе дугӀа абунахъа, гьеб цӀакъго рекъараб бугела дов хварав чиясе дугӀаялъ пайда абизе. Ай, дица абунахъа, я БетӀергьан Аллагь, дица цӀалараб Къуръаналъул кириялда рехиараб дов хварав чиясе щвезабе БетӀергьанин абунхъа, ва дица дигоги ният гьабул буго, дов хварав чиясеги ният гьабул буго. Гьединан цинги дов хварав чиясе дугӀа абур мехалъ дие гьечӀеб жоялдалъун гъосие пайда абураб мехалъ, гьанже дие, ай хварав чиясе дугӀа абулев чиясе букӀунеб жоялдалъун гъосие дугӀа абунани, гьеб гъо хварав чиясе пайда абизе цӀакъго рекъараб букӀинарищил. ويجري هذا في سائر الأعمال من صلاة وصوم وغيرهما. Гьаб нехеца бицараб жо жиб бихьунела, жиб бачӀунела хутӀарал инсанас гьарулел гӀамалазулъе, как букӀа, кӀал букӀа, гьеб кӀиябго гореб жо букӀа. Мисалалъе босун, дица бараб какалъул БетӀергьан Аллагь, дие щвараб кириялда рехиараб пуланав чиясе щвезабейин абунхъа, гьагъаб кири дица бараб какалъул гъосие щолеб букӀин гьеб бихьунила, гьединан бихьунила, гьел киналниги гӀибадатазулъ гьединан дугӀа абунани. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги нехеца нехер хварал гӀагаразе, гьединго бусурбабазе дугӀа абизе, гьездасан садакъаги абизе, гьездасан Къуръан цӀализеги. Аллагьас нехее кумекги абеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани, гӀумруги кьун бугонани, фараизалъул бицунеб бетӀер цӀализе, ай ирсалъул бицунеб бетӀер цӀализе. والحمد لله رب العالمين.